Хьан боху вай динехь безам хьарам бу? Хаттаб кӀант Ӏумар маьждиг чохь болу асхьабаш болчу вахана, шен безам гучубоккхуш цо боху: «Валлахи, буьйса чӀогӀа ех ма ло суна». Цара элира цуьнга: «ХӀунда, я Ӏумар?» Цо боху: «Абу Бакар Ӏуьйранна сайна гарна дукха чӀогӀа шовкъе хиларна». Оцу нахана элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏамийнера безам. Делан элча тӀевирзира цхьана къонахчунна, оцу къонахчо боху элчане: «Хьенех динарг ма чӀогӀа дукха веза суна». ТӀаккха элчано боху: «Цуьнга хаийтиний ахь иза?» Цо элира: «Ца хаийтина, хӀай Делан элча». Элчано элира: «Хаийта иза цуьнга». И къонах вахара тӀаккха, цо неӀ туьйхира, неӀ схьайиллира къонахчо. «ХӀун хьашто ю хьан хьенех динарг?» Цо элира цуьнга: «АллахӀан дуьхьа дукха веза-кх суна хьо». Безам вай динах бу-кх иза.